Bonjour les économistes, bienvenue sur l'économie au lycée. Alors on se retrouve pour une nouvelle vidéo qui concerne l'économie et organisation des entreprises de la première année. Alors j'entame avec vous un nouveau chapitre, l'entreprise cellule humaine. Donc comme on a déjà vu au niveau de l'approche classique, شفنا بأن l'entreprise c'est une unité de production et une unité de répartition des richesses. Alors, cette entreprise, comment elle arrive à produire? Elle arrive à produire, comme on a vu, grâce aux facteurs de production. Alors, les principaux facteurs de production, il y a le facteur capital et il y a le facteur travail. Lorsqu'on dit facteur travail, c'est le facteur humain, c'est-à-dire qu'il y a des gens qui travaillent dans l'entreprise. Donc, fin de la vidéo, غنشوفوا l'entreprise من un autre angle اللي بغيتو نقولو c'est-à-dire que غادي نشوفوها على اساس انها c'est une cellule هي واحد الخليه اللي كتكون من بزاف ديال الناس. هاد لو شابيتر على عكس l'organisation scientifique du travail اللي راه كاينه غادي نديروها في اون اوتر فيديو كيوضح بان لو فاكتور هومان عنده واحد الاهميه تري امبورطونت في لونتربريز وبان الانسان ماشي اون ماشين ولا الانسان هو ان فاكتور اللي تري سبيسيفيك واللي خاصو واحد المعامله خاصه باش يقدر يعطينا لي ريزولطا اللي كنتظروا منه. داكوغ دونك اون كومونس. Alors, l'analyse du groupe humain. Donc, le chapitre هذا أول حاجة il faut analyser le groupe humain, c'est-à-dire on doit savoir شكون اللي عندنا في هاد l'entreprise. Alors, l'analyse de l'entreprise comme un groupe humain permet de relever trois constats importants. D'abord, ce sont des femmes et des hommes qui ont des compétences et des besoins physiques et physiologiques et qui attendent une rémunération et une carrière. Donc, on a des femmes, on a des hommes qui ont des compétences. كل واحد عنده داير une formation, عنده un diplôme ou des diplômes, عنده une expérience, etc. Donc, des compétences et des besoins. حتى واحد ما كيجي le travail comme ça parce qu'il veut travailler seulement ou là parce qu'il aime vraiment le travail. Non, mais parce qu'il a des besoins. Il y a des besoins physiques et il y a des besoins psychologiques qui attendent une rémunération et une carrière. La première des choses, c'est donc c'est la contrepartie de son travail, il y a le salaire, la rémunération, ولكن aussi constituer une carrière يدير واحد المسيره مهنيه واحد تكون عنده واحد يكون عنده واحد لو ديفلوبمون في هذه المسيره ديالو etc. Donc عنده plusieurs types de besoins. Ensuite, ce sont des groupes organisés en départements, divisions, services qui tissent des relations de coopération et qui attendent de la motivation. هاد les femmes et les hommes اللي جاو باش يخدموا في l'entreprise تيخدموا à l'intérieur de l'entreprise sous forme de groupe. كيفاش؟ مثلا كيما شفنا في لا فيديو ديال l'entreprise système structuré وشفنا في les structures. في وسط la structure اش كنلقاو مثلا la fonction de production. La fonction de production شكون فيها un groupe de personnes, de femmes et d'hommes اللي كيخدموا فين في la production. عندنا مثلا la fonction comptable et financière كنلقاو فيها الناس ديال la comptabilité والناس ديال الفينانس. مثلا لا فونكسيون GRH gestion des ressources humaines حتى هي كنلقاو فيها مجموعه ديال الناس ايتو. دونك سوا تنسميوهم دي فونكسيون دي ديبارتمون دي ديفيزيون ولا دي سيرفيس. المهم ان au sein de l'entreprise on a plusieurs groupes. bien sûr هاد لي جروب كاينين بيناتهم دي ريلاسيون بين الناس اللي كاينين في هاد لي جروب. il y a des relations de coopération ديال التعاون et qui attendent de la motivation. les groupes ils doivent être motivés باش يديروا خدمتهم correctement ويوصلوا les objectifs tracés par l'entreprise. C'est un groupement humain qui obéit à une structure organisationnelle. Alors, les femmes et les hommes كاينين كيخدموا sous forme de groupe فوسط un groupement humain كبير اللي هو l'entreprise. وهاد l'entreprise كما ديجا شفنا عندها une structure organisationnelle.
ils attendent ils attendent qu'ils soient associés à la participation à l'information. هاد الناس كلهم اللي عندنا تيبغيو يكونوا informés عارفين شنو كيوقع etc. à la conception et à la réalisation des différents objectifs de l'entreprise. À la conception يعني كيبغيو حتى هما يكونوا ils font partie ou là ils vont participer la prise de décision, la fixation des objectifs et à la réalisation des différents objectifs où ils servent bien sûr par le moyen de leur travail ou à partir de leur place et de leur rôle au niveau de l'entreprise, la réalisation des objectifs de cette dernière. D'accord? Donc, le premier point, analyse du groupe humain, des femmes et des hommes. Ils ont des besoins, ils ont des compétences qui jouent l'entreprise sous forme de plusieurs groupes. هاد les groupes تيتعاونوا ما بيناتهم خاصهم يكونوا bien sûr مفاهمين etc. وخاص تكون une motivation خاص bien sûr تكون une bonne organisation. وهادشي كله فين كاين في un grand groupement اللي هو l'entreprise. والentreprise فيها كما قلنا عندها une structure منظمة بواحد الطريقة. Chacun il connaît sa place et son rôle. Alors deuxième point, c'est ce qu'on appelle l'école des relations humaines. Plusieurs psychologues et sociologues se sont penchés sur l'analyse des besoins des femmes et des hommes au travail. هاد الناس هادو اللي كيجيو يخدموا كاينين des psychologues ou des sociologues اللي يهتموا بلو كوتي humain ديال هاد الناس هادو داكور ou بلو كوتي ديال les besoins. هاد الناس شنو محتاجين au sein de leur travail باش كيحسوا شنو هما les besoins ديالهم شنو qu'est-ce qui les manque الحاجه اللي الا كانت عندهم غادي يخدموا حسن غادي يكون la production la productivité ديالهم حسن. D'accord? Donc parmi ces chercheurs les plus connus sont Elton Mayo, Abraham Maslow, Frédéric Herzberg qui appartiennent tous à ce qu'on appelle l'école des relations humaines. Alors, l'école des relations humaines, il y a l'ensemble des théories, un ensemble de théoriciens, l'économie organisation des entreprises. Elle a une point, elle a l'idée ou l'analyse des besoins des femmes et des hommes au travail. Donc, d'abord, l'école des relations humaines, on va quelques théories. Donc, le programme comme première année, mais il y a les théories qui sont donc on va juste les théories qui sont dans le programme. D'abord, il y a Elton Mayo. Alors, considéré comme le père des relations humaines, Mayo, psychologue et sociologue australien. La plupart des psychologues, des sociologues, etc. Donc, ils se sont intéressés le côté psychologique ou le côté des besoins des gens. Alors, qu'est-ce qu'il a fait? Il a montré que la productivité du travail est conditionnée aussi bien par les facteurs techniques que par les facteurs sociaux et psychologiques. Expérience des groupes de femmes انا غادي نهضر عليها. Donc هو c'est un psychologue. La même chose لاحظ ودار l'analyse ديال les gens au travail ou ديال les besoins ديالهم و la conclusion ديالو كانت بانه ما كافيناش ce qu'on appelle les facteurs techniques. يعني ان يكون عندك les machines يكون عندك le local le matériel etc. ça c'est important mais c'est pas suffisant. هو على les facteurs sociaux et les facteurs psychologiques. D'accord? La théorie ديالو كتقول la productivité du travail augmente. Donc نبدا بعدا شنو هي la productivité en arabe هي الانتاجيه يعني كل شخص كل فاكتور travail شحال كيقدر ينتج ليا غير هو بوحدو. la production هي ديال l'entreprise والانتاجيه هي ديال واحد. الا قلنا la productivité du travail يعني الانتاجيه ديال un seul travailleur. Alors, pour augmenter la productivité du travail augmente en fonction de l'intégration des travailleurs au groupe. كل ما كان هذاك le travailleur intégré في le groupe وعنده de bonnes relations ومرتاح كتكون la productivité يعني الإنتاجية والعطاء ديالو كيكون كتر. Mais aussi de la motivation et des conditions de travail.
إلا كان موتيفي وعجبو الحال وساتيسفي وتيخدم في دو بون كونديسيون دو ترافاي، هذا اوتوماتيكمون كيأثر على لا برودكتيفيتي ديالو يكون بلو برودكتيف. الوغ هاد ليكسبيريونس دي جروب دو فام دارها إلتون مايو، داروا دي جروب دو فام تيخدموا في ماشي صراحه هما اللي داروهم، مي ils ont analysé واحد لي جروب دي فام كيخدموا في واحد لوزين، وحدين واحد لو جروب مشاو صاوبوا له ديك لو ليو دو طرافاي ديالو، قادوا لهم لا بانتور ولا لوميير، المهم لي كونديسيون دو طرافاي كلهم في هذاك لا بلاص ولا لو ليو اللي كيخدموا فيه، صاوبوهم مزيان تهلاو فيهم اي تو بلا ما يهضروا معاهم بلا ما يقولوا لهم حتى حاجه. وكان جوست اكوتي ان اوتر جروب دو فام اللي كيخدموا واللي ما داروا لهم والو، خلاو لهم لي كونديسيون دو طرافاي عاديين كيما موالفين. الوغ هذاك لو جروب دو فام اللي تبدلوا لهم لي كونديسيون دو طرافاي، غير جاو باغ لا سويت يشوفوا يحسبوا يديروا لا ميزور ديال لا برودكتيفيتي ديالهم، لقاو بانها الا اوغمونتي، ولقاو بانها الي ميور كو لا برودكتيفيتي دو لوتر جروب دو فام. Donc automatiquement من هنا خرجوا بلا conclusion comme quoi انه les conditions de travail، انه la motivation ou l'intégration في le groupe كتأثر على la productivité. D'accord? Donc هذا en ce qui concerne Elton Mayo. Je passe à un deuxième théoricien dans l'organisation des entreprises اللي هو أبراهام ماسلو. ديجا شفتو هذا في ليكونومي جينيرال، لان هاد لا بيراميد كنحتاجوها تنهضروا عليها فاش كنكونوا كنديروا لاناليز ديال لي بيزوان في ليكونومي جينيرال، وهنايا في l'organisation. Alors c'est un célèbre psychologue américain. Maslow a établi une pyramide sociale des besoins، هي هذه اللي كاينه à gauche. دار فيها 5 niveaux. D'abord besoin physiologique, sécurité, appartenance, besoin d'estime, besoin d'accomplissement. Et il estime que ces besoins sont hiérarchisés. دار هاد الترتيب les besoins, d'accord? وكيوضح بأنه si on veut motiver les salariés ou les travailleurs, il faut commencer par satisfaire les besoins de la pyramide par ordre. Alors, sa théorie dit que l'homme est motivé par la satisfaction des besoins. La motivation est la satisfaction des besoins. Plus tu peux satisfaire les besoins d'une personne, plus elle sera motivée. Et pour lui, cela passe par le contexte et le contenu du travail. Donc, je répète, la théorie, l'homme est motivé par la satisfaction des besoins qui passe par le contexte et le contenu du travail. Donc, l'entreprise doit s'organiser de façon à permettre de répondre positivement à ses besoins. كل ما كانت l'entreprise elle s'organise هي منظمة راسها ولو travail وداكشي كله اللي كاين à l'intérieur ومبني كله على la satisfaction des besoins، كل ما les salariés كانوا motivés. وماسلو تيوريهم أن si vous voulez satisfaire les besoins, voilà, suivez la hiérarchie de la pyramide. Voilà, donc je passe à un autre théoricien اللي هو Frédéric Herzberg. Frédéric Herzberg a travaillé sur la pyramide de Maslow. Alors d'abord, lui, c'est un célèbre psychologue américain qui a analysé les apports de Maslow pour distinguer deux types de facteurs. هو شاف la pyramide, il s'est dit tiens, les besoins c'est vrai, il existe, كاينين, c'est correct, la hiérarchie elle est correcte, mais pour lui, il faut faire la différence entre deux types de facteurs. لاحظوا معايا هنا à gauche راه قسمنا la pyramide على جوج. Les deux premiers niveaux اللي هما physiologique ou les besoins de sécurité سماهم les facteurs de conditionnement ou là les facteurs d'hygiène. بالنسبه ليه هادو سو سون دي فاكتور اسونسييل، شي حاجه اللي خاصها تكون، يعني انها الا ما كانتش كتعطي فريمون دي بروبليم وكتعطي واحد لا ديموتيفاسيون لي سالاريي. دونك هذه حاجه اللي مفروغ منها خاصها تكون، سي لو جوست نيسيسير. D'accord? Par contre, pour lui, ce qui permet vraiment de motiver, ou اللي سماهم هو les facteurs de motivation, هما هادوك الثلاثه اللي بقاو الفوق. Donc les besoins d'appartenance, les besoins d'estime ou les besoins d'accomplissement, بالنسبة ليه هما اللي vraiment كيعطيو la motivation.
d'accord. Donc اننا نديروا لا ساتيسفاكسيون ديال لي بوزوان اللي تحت في لا بيراميد شيء بالنسبه له مفروغ منه، ولكن pour motiver le personnel il faut chercher à faire satisfaire les besoins ديال اللي كاينين في الفوق ديال لا بيراميد. Alors, on a les facteurs de motivation, d'abord les facteurs de conditionnement, l'hygiène, l'ambiance, les conditions de travail, etc. Les facteurs de motivation, les primes, la considération, l'estime, la possibilité d'avancement, l'accomplissement, etc. Alors, pour la théorie, la motivation durable repose sur la satisfaction des besoins sociaux, notamment les besoins d'appartenance à un groupe et les besoins de réalisation. Donc la motivation اللي كيحققها vraiment هي la satisfaction ديال les besoins اللي الفوق في la pyramide. Une dernière théorie avec un dernier théoricien اللي هو MacGregor اللي هو un célèbre professeur de management. Qu'est-ce qu'il a fait? Il a analysé le comportement de l'homme au travail et qui est arrivé à deux théories. MacGregor a la même chose, la même idée. Il a fait l'analyse des gens au travail, تيشوفهم كيفاش كيخدموا شنو كيديروا et tout. ولاحظ بانه كاين واحد جوج ديال الانواع ديال الناس في لو travail. D'accord? ومنها à partir de ces deux types de personnes خرج هو ولا de travailleurs خرج deux théories. Alors, عندنا la théorie X ou la théorie Y. La théorie X suppose que l'individu au travail est passif, feignant, car il n'aime pas. Donc, il suppose avec l'X, la théorie اللي سماها X, بأنه feignant, ما كيحملش le travail, ما كيبغيش le travail, il est passif, كيجي يخدم parce qu'il est obligé, parce qu'il a besoin d'une rémunération, etc. Donc, il a un besoin de il y a un besoin de le diriger. هذا الشخص هذا اللي ماشي موتيفي واللي ما كيخدمش بوحدو واللي باسيفي تو خاصنا نوجهوه. ما يمكنش هذا تخليه يخدم بوحدو. Tu dois le diriger. Comment? كدير معاه un système de sanction motivation, ce qu'on appelle la carotte et le bâton. كتوجهو كتقول فوالا شنو خاصك دير كيفاش خاصك تخدم دونك دير هادي etc. إلا دار الخدمة مزيانة ايتو سي لا موتيفاسيون دونك لا كاروت كتعطيه واحد لا ريكومبونس واحد الجزاء ولكن إلا ما دارش الخدمة كوريكتومون تو لو سانكسيون دونك لو باتون دونك ما يمكنش تخلي هاد السيد هكاك غادي بوحدو داكوغ ما يمكنش تعول عليه ما يمكنش تعطيه هكا اون غروند ريسبونسابيلتي وتخليه تو دوا لو ديريجي alors هاد لو سيستيم دو سانكسيون motivation peut le stimuler pour atteindre des objectifs fixés par l'entreprise. غادي يخاف من العقوبة وغادي يطمح لهاديك لا موتيفاسيون لهاديك la récompense, donc automatiquement il va travailler. Par contre, il a la théorie Y, elle suppose que l'individu est actif. actif وكيبغي الخدمة ونشيط وباغي يدير vraiment كتر من جهدو etc. Alors l'individu il est actif, il est apte à faire preuve d'innovation à condition qu'il soit suffisamment motivé et responsabilisé. هاد النوع ديال الناس خاصك تموتيفي خاصك تعطيه لا ريسبونسابيلتي كيبغي يحس براسو بانه مسؤول وبانه عنده واحد لا تاش امبورطونط ا فير. Donc, les individus, il faut leur impliquer ce qu'on appelle la DPPO, la direction participative par objectif. C'est-à-dire كتعطيهم des objectifs. اولا la participation هنا كتشركهم معاك في la prise de décision. اجي فلان اش بان لك بغينا نديروا هذه المساله واش نديروا هكا اش كتقترح دونك كيبغي هو هذا الاحساس بلا بريزونس ديالو في هذا الشيء بلا بارتيسيباسيون ولا ريسبونسابيليزاسيون ديالو. ensuite كتحدد معاه des objectifs وكتخليه يخدم على خاطرو وهو il peut te surprendre ولكن à condition كما قلنا انه يكون motivé. Les gens اللي ما كيتاخذش en considération هذوك les efforts اللي كيديروا هذيك la prise d'initiative et tout au bout d'un certain moment كيعياو كيقول لك مالي انا كنخدم وتا واحد ما كيعقل عليا تا واحد ما كيهتم بهادشي اللي كندير دونك il est démotivé وما كيبقاش كاع حتى هو كيقول لك لا ما ندبر راسو ملي كان دونك هذا il faut vraiment le surveiller et le motiver. Voilà. Alors
نمشيو un autre point اللي هو la politique sociale de l'entreprise. إلا كان le côté humain مهم حتى لهاد الدرجة، إلا كان le facteur humain est considéré comme une vraie richesse ديال l'entreprise، ما يمكنش نبقاو هادشي اللي هضرنا عليه دابا كله نخليوه غير هكا غير هضره. On doit normalement avoir une politique sociale de l'entreprise. يعني أن l'entreprise خاصها تحدد الطريقة باش غادي دير هاد لا satisfaction des besoins وهاد لا motivation هادشي اللي غادي دير لي سالاريي ديالها، هادشي خاصو يكون نوتي ويكون donc bien préparé في un certain ordre etc. Donc la politique sociale de l'entreprise, le rôle de l'entreprise ne se limite pas à la création de richesses, d'emplois et de distribution des revenus. Elle a encore un rôle social à remplir vis-à-vis de son personnel. Pour ce faire, l'entreprise doit agir afin que son personnel puisse satisfaire ses ambitions sociales et psychologiques. Donc, elle doit privilégier les modes de gestion des ressources humaines qui encouragent l'application de la théorie Y. خاصها تخدم على هادشي، خاصها تحاول أن دير لا موتيفاسيون، تخدم بهاد لا تيوري Y، أن لي سالاريي ديالها يكونوا موتيفي، يكونوا كابابل أنهم ياخذوا لا ريسبونسابيلتي et tout. La politique sociale de l'entreprise, c'est l'ensemble des actions de l'entreprise en vue de motiver le personnel dans son travail. هادشي كيعني بان لا بوليتيك سوسيال هي لونسومبل دي زاكسيون، جميع لي زاكسيون اللي غادي ديرهم لونتربريز. علاش؟ كما قلنا باش توصل لا موتيفاسيون ديال لو بيرسونيل ديالها. Voilà, alors la politique عندها des axes. Elle doit avoir comme grand axe premièrement la rémunération et les avantages sociaux. أول وأهم حاجة عند أي واحد كيخدم هي بعدا لا ريمونيراسيون. دونك خاص لونتربريز تحدد لو سيستيم ديال لا ريمونيراسيون ديالها، كيفاش كتخلص لي سالاريي، فوقاش كتزيد لا ريمونيراسيون، كيفاش كتحدد ايتترا. لي زافونتاج سوسيو، واش مثلا تعطيهم دي بريم، كيفاش كدير لي بروموسيون، واش مثلا جو سي با كتعطيهم هذيك باغ اكزومبل لو 13e موا، واش كتعطيهم مثلا دي كادو جو سي با في العيد في لا فان داني ايتترا. دونك دي شوز هكا اللي كي سون دونك كي اون ان اسبي ماتيريال، دونك فلوس كادو ايتترا، باش تعطي لا موتيفاسيون. ensuite كاينه لا فورماسيون اي لي ستاج. حتى لا فورماسيون و لي ستاج عندهم ان رول في لا موتيفاسيون، كيحس لو سالاريي بان لونتربريز مهتمه به، عاطيه امبورطونس، بانه تيتعلم شي حاجه جديده، بانه il avance etc. donc ça aussi c'est important. Les conditions du travail. هضرنا قبيله على ليكزامبل ديال داك لو جروب ديال لي فام. كل ما لي كونديسيون دو ترافاي كانوا مزيانين، لي ترافايور كيكونوا مرتاحين، كيكون عجبهم الحال، كتكون لومبيونس والجو العام ديال لو ترافاي زوين، دونك بيان سور كو سا موتيف. لو ديالوج سوسيال، الحوار الاجتماعي. لونتربريز خاصها تسمع لي سالاريي ديالها، تعرف لي بوزوان ديالهم، تعرف شنو مثلا اقتراحاتهم. لا موندغ دي شوز ان لي سالاريي كيكون عندهم ان ريبريزونطون اللي كيمثلهم في لو كونساي دادمينستراسيون، في المجلس الاداره، واللي كيتلاقاو مع لو باترون ولا مع كما قلت لو كونساي دادمينستراسيون اون فوا على الاقل باغ موا، وكي يوصل لي زيدي ولي بروبوزيسيون ولي بوزوان ايتترا ديال لي سالاريي للناس ديال الاداره. La participation et la motivation. La participation كما قلنا في la prise de décision، على الأقل الإشراك ديالهم في الانفورماسيون، ماشي شي حاجة حتى كيجي القرار صافي خصهم يطبقوه، يكونوا عارفين شنو كاين، يكونوا عارفين كيسكي سو بريبار او نيفو ديال لادمينستراسيون ايتترا. ولا موتيفاسيون بيان سور راه كلشي هادشي اللي هضرنا عليه دابا راه كيعطينا لا موتيفاسيون. Alors cette politique sociale doit viser à permettre une intégration optimale du personnel. Une intégration. هنا كنعاودو نهضروا على le besoin d'appartenance. أن le salarié يحس براسو كينتمي للونتربريز et une meilleure entente et coopération. بحال هنا فاش هضرنا مثلا على لو ديالوج سوسيال وعلى لي كونديسيون دو ترافاي، كيكونوا متفاهمين لي سالاريي بيناتهم مع الاداره، كيكونوا مرتاحين، كيكون واحد التعاون، ماشي بحال كل واحد كيهضر في بلاصه، كل واحد عنده افكار في شكل وهادو ضد هادو ايتترا. هادشي كيكون خايب بزاف في لونتربريز.
Donc, une meilleure entente et coopération entre les individus et les groupes pour éviter les problèmes et accroître la productivité. تتفاداو المشاكل وبيان سور ملي كيكون كلشي مزيان ولا موتيفاسيون والجو والحماس ايتترا ديال الخدمه كلشي مزيان هادشي كيعطي لا برودكتيفيتي الانتاجيه اكثر وهادشي كيربح او ميم طون لونتربريز او ميم طون لي salariés. Donc, l'entreprise devra être plus souple et moins formelle et mettra en place des politiques de participation à la prise de décision tout en décentralisant la responsabilité. Les responsabilités. Donc, خاصها تكون souple, خاصها كما قلنا تسمع للناس تحاول تجدد من أي حاجة اللي possible أنها تعطيهم plus de confort, plus de motivation, دير معهم كما قلنا la participation à la prise de décision, la décentralisation يعني تعطيهم مثلا la possibilité de participer أنهم يعطيو الرأي ديالهم وأنهم مثلا يقترحوا شي قرارات ولاو هي من بعد عاد تاخد كاع داك الافكار ديالهم وتاخد لا ديسيزيون فينال ايتترا. Tout ça est important pour la motivation ديال les salariés وهاد la motivation هي le mot clé ديال هاد لو شابيتر كامل لان الناس منين كيكونوا موتيفي صافي كتكون مهني على الخدمه ديالهم ولا سواء في الخدمه سواء في القرايه سواء في لا في اون جينيرال لا بيرسون كي موتيفي كتكونوا توصل لي بون ريزولطا وكتوصل لي زوبجيكتيف ديالها. Alors, conclusion, l'entreprise en tant que cellule humaine met l'accent sur le rôle de l'homme comme sa vraie richesse. Et toute politique sociale doit porter sur l'amélioration des conditions de travail et sur la motivation. هنا الخطأ اللي كيقدر يكون في quelques entreprises أنهم تعتبروا بأن le facteur humain c'est juste un facteur de production اللي صافي راه كيخدموا راه كيتخلصوا. Alors que non, il a فهمات l'entreprise بأن le facteur humain c'est la vraie richesse ديالها وأنه هو la clé ديال le succès ديالها غتقلب بجميع الطرق أنها تخليه يكون موتيفي ومرتاح. علاش؟ لأنه إلا كان هو مرتاح غادي يخدم مزيان اي دونك باغ لا سويت هي غادي تربح وهي غادي توصل لي زوبجيكتيف ديالها وباغ لا سويت عاوتاني غادي تهلا فيه ويربح عاوتاني حتى هو. مثلا ملي غادي تحسن لهم في لي كونديسيون دو طرافاي غادي تقاد لهم لي زورير الا ما كانوش مرتاحين في داك التوقيت ديال الخدمه غادي تزيدهم في لي سالير غادي دير لهم دي بريم وغادي يكونوا هما موتيفي غادي تعاود تربح هي غتعاود تهلا فيهم انسي دو سويت. دونك خاص الناس لي باترون الا كانوا فريمون فاهمين هاد ليدي راه يتهلاو في لو فاكتور هومان باش يوصلوا لكاع لي زوبجيكتيف ديالهم. ما يحسبوش بان لو فاكتور هومان سي ان كو اللي خاصنا نقلبوا ا تو بري اننا نقصوا منه اننا ميتريزيوه بزاف. لا دونك لو فاكتور هومان بلوس تيلقى la motivation plus كيعطيك le travail la productivité et plus tu seras rentable. Voilà, donc sur ce se termine cette vidéo. J'espère أنها تكون عجبتكم وأنكم تكونوا فهمتوا هاد le côté humain ou le côté social ديال l'entreprise. C'est pas juste واحد le lieu de production فيه des machines ou des personnes qui travaillent comme des machines. Non, هذا vraiment ضد l'organisation scientifique du travail اللي غادي نشوفوها في لا فيديو بروشين. تايلور وفورد اللي كيعاملوا الناس على اساس انهم ce sont des machines. Donc non, il faut prendre en considération le facteur psychologique ديال l'être humain. Alors voilà, je vous remercie pour votre attention et je vous dis à la prochaine vidéo inchallah.